Yɛn bä la yuatɛ. Tha̱a̱ŋkun in ŋuan thiaŋ ci lɔc jɛ tɛth kɛ. Kä wä nɛnɛ ca yɔr kä kɛn kä ca wä jiɛk kɛn ni ci lar wä gua̱a̱r den wä ca kär pitɛ gua̱n di ca jiök wi̱i̱ kär pitɛ du. Ca gɔr bä mänä kɛn jiɛ SPLM-IO bä ti kɔn in kuäl organization dee gua̱n dit ca gɔr kɛn bä wä nɛnɛ gua̱n dit ca jiök nɛnɛ wi̱i̱ kär pitɛ kä ca jiök wi̱i̱ VIP mɔ la vice president mɔ wi̱i̱ cɛ. So ti diaal tɔ cɛ gɔaa wä ca kɛ wä jiɛ la gua̱diɛn. And thank God kä liŋ la kut la komi duɔlar la jiɔ na wiaa nyɔa jɛ go̱r kä mi ca wä go̱r ba wä jɛ. And that's thank God. Ŋän dee lar Kuoth thɛl lɔaac ku community gɔaa nɔ bi raan jiɔ ji̱n nɛnɛ wä go̱rä kä wee go̱rä wala wee wä jiɛ bi lɔc ɛ tɛth bɛ ŋa̱cni ca lar a thuɔ̱k. Cɛ rɛ kɛ mi cia nɛn kä media ni ɛ wee ca gɔr na gua̱n di̱i̱t ca humiliate ca jiɔ wi̱i̱ kär pit ɛ ca ma kam ma dee kɛ wi̱i̱ ma kär pit ni mɔ ka̱a̱c mi nin. Ɛ jɛn mani gat yal i̱ duɔr a ciɛk cɛ wee mani mëë yian kɛ na pagan ni na ŋa̱n ka ran mär jiök kä ma kam ɛ wi̱i̱ kär pit ɛ du. Ɛ wi̱i̱ loth mɛ tëë ji̱ mɔ ɛ wi̱i̱ ɛ ŋuɔ̱du. Ɛ humiliation. Mëë go̱r kɛ kɛn jɛnɛn. Päli rɔɔdu piny moc rɔ kɛ galam tit bä la ti run kɛnɛ muɔlä mi ɣöö ti wi̱i̱ tuɔɔk thi̱n bikɛ wä ŋa̱c ɣöö ti ti cikɛ tuɔɔk. Mëë go̱r kɛ kumɛ, mi go̱r kɛ kumɛ ja̱a̱n jɛnɛn. Liɛŋɛ jɛ gɔaa liɛŋɛ jɛ thi̱n kɛ gua̱th ti muɔ̱ny muɔ̱ny ti nyin tiɛn la ko la gudueen ɛ nyin kä duaani kɛ duaani kɛ. Mi go̱r kɛ kumɛ Jubɛ jɛnɛn mi go̱r kɛ ja̱a̱ŋ jɛnɛn kumɛ ja̱a̱n ti kɔn ti ka nuɔ̱r ma thi̱n. Go̱r kɛ ni wä nɛnɛ bi gar mɛ caar bɛ ŋɛ̈ny. Kɛ bi duɔ̱p lam bɛ ŋɛ̈ny. Kɛ bi gar ti kɔn bikɛ ŋɛ̈ny. And then bɛ kulɛ te ram but ɛ yɛ kɛn cikɛ dee jiɛn ca nam ɛ kɛn mɔc kɛn a wujum kä ma kam ɛ lo̱k kɛ wun nɛ ba tekɛ ba kä wuc la bo mɔc kɛ ka agitate. Kɛ bi kulɛ ŋɛ̈ny. And then ba wɛ aduɔr cä bä kɛn and then ba ma kam ba jɛlu and then ba kɛ duee ba wä duay kɛ kɛ wec ci kuɛɛr kɛ bol yɛn. Kɛ ŋäc jɛ insult mi ci police. Mi ci police ciɛ insult. Mi ci police mi ciɛ insult. Kɛ ci police ciɛ pat. Kɛ ŋäc jɛ mbut dee tɛk ɛ rac derɛ ji̱ bär kɛ derɛ ji̱ pi̱m kɛ derɛ ji̱ moc bɔt. Ɛ racdɛ kɛ gaŋ ni rɔɔdɛ kɛ ran kumɛ. So mëë go̱r kɛ kɛn go̱r kɛ nɔ bi garä ŋɛ̈ny. Bi garä kueth. Ba wee cakɛ ci garä ti jiɛ lat ba garä kulɛ moc kɛ riɛk. Ba wä ni muɔc kɛ riɛ ba wi̱c muɔ̱n wul jiɔ kɔn jiɔ ni kɛn ɛ ganunda. Ci ni kɛ jiɔ ni cuɔ lo̱o̱k kɛn jɛ nan ni muɔc kɛn kɛ buɔt kɛ jɛ nan duac kɛn kɛ jɛ nan ni ba wul na cikɛ li̱w kɛ duec kɛ buɔt kɛ naath ni nɛ kɛ cikɛ nyieny kɛ naath ca kuɔ muɔc kɛ buɔt. All those things go̱r kɛn kɛ yath kɛn go̱r kɛn mɛ riɛk mɛ dee tuɔ. Ca kuɔ jiɛ kɛn kä gua̱n di̱t ɛ wä gua̱n di̱t ɛ very wise. Ŋäc jɛ wä ni nɛ muɔc ŋä kɛ tham. Ŋäc jɛ wä nɛ mi wɛ wä ciɛ lɛɛlɛ jɛ ku raan mi ci thi power. Kä raan mi jɛn te buɔ̱m kuan an thi ji̱ power. Ca wä jɛ laf nɛ it maskan lahadi ma tet makkan. Jɛ laf nɛ kɛn nɛ is, let me put it back again. It maskan lap ni miskin mani wä ci buɔ̱m. Gua̱a̱n ani ci buɔ̱m du cɛ wä piny. Bi lɛ guiy na ma biɛ guiy ram a te buɔ̱m kɛ bum ni jɛn derɛ ji̱ moc kɛ gua̱r. Kä derɛ ji̱ moc kɛ riɛk. Cäŋ ni ko̱r a kap jɛ jɔw. Jɛn ko̱r a te kam ko̱r rɛy ko̱r kä tɔɔ kɛ withdraw. Rɛy ko̱r kɛ wä mi ciɛ guiy ram a bɛ ji̱ tiam. Kɛ biɛ guiy bɛ ji̱ tiam. Bi ka jɔw. Bi rɔ la wä nyɔr yal kä. Cɛ lun a wä ci dual. Cɛ lun a wä gua̱n di̱t cɛ dual. Cɛ lun a wä duɔp lam cɛ dual. Cɛ lun a garɛ cikɛ dual kɛ kɛ no. Garɛ guɛc kɛn duɔp inan ba window jiɛ kɛn one day and then ba na jiɔ mɛ ci tuɔ jɛnɛn. Ɛn jiɛn baba lar yɛ kɔn tɛkɛ humiliation ti ŋuan ti wä kä gaat nuɔrä. But go̱rɛ wä kɔn diaal, banɛ communicate. Ji̱n mi ciɛ la guiy ni ca lar den tɔaŋ. Ciɛ rɛ kɛ mɛ ciɛ gua̱dɛ kɛ guiy jɛ ciɛ rɛ mɛ ciɛ thuɔk la kɛn telephone-du bi yuar kɛ Jubɛ kɛ bi yuar kɛ ram ŋäth mɔ bɛ kuet ji̱ wä mi ci tuɔk ɛn. Kä bi ji̱ wä gua̱a̱ mi ci duɔ tuɔk thin wä guilɛ bɛ wä guil ji̱. So a jɛ na la gɔaa kä kɔn bi communication nan bɛ kulɛ clear. Thank you ni dee kɔn cia communication dee cia proof. Cia bä yuar kä guäth nan mi go̱o̱r a duɔr thin cia wä jɛ la thuɔk cia bä gɔr. Kä dirɛ ni kä page ni kun cä kɛ jɛ. Ni dee kɔn ca ŋä jiɔ thank you so much kɛ wä ci mɛmɛ ciɛ lɛl ca ni dee kɔn ca ŋä ban jɔw ba ran ŋä jiɔ lɔ tɛth kɔn nɛnɛ ci nɛnɛ ciɛ la nath kɛnɛ thin. Thank you. Ji̱n mi cɛ ji̱ la guiy jɛ ciɛ thi ji̱ time mi gɔr kɛ ji̱ ko ca dee wä kui̱ nak ŋäc na gɔr. Mi thilɛ time mi bi gɔr ŋä kä kɛ thok jalap ni kɛ thok liŋli̱th ni kɛ thok nuɔr thi gua bi gɔr ŋä kä la bäc ni ŋä jɔw bi ŋä jiɔ ka tɔaŋ mi danɛ ca lɛl nɛnɛ. Ɛ cɛ tuɔɔnɛ kä mi ci tuɔɔ jɛnɛn kä mi ci nɛ wä jiɛ jɛnɛn. Ɛn wä ba ŋä kueth mɔ ca diɛɛr thin. Ɛn wä bi raan gaŋ ŋä mɔc ŋä kɛ tham. Ɛn wä ba ŋä kueth na mɔ ca diɛɛr thin. Ɛn wä ba ŋä jiɔ na nɛnɛ ji̱n dee ŋä tiɛn cɛ dee thin as long as mi latdä. A ŋän ca bi bä raar yɔŋ ni walɛ cäŋ cä ni jɛ bä lɔ bä raar ni run ko ŋä luaŋ puɔ̱nydä. So ɛn jɛ nɛn a waŋdä mɛ ka niɛn bä rɔ kulɛ wä muc bä kulɛ wä niɛn ni pany. A luaŋ puɔ̱nydä bä. Tɛkɛ ti nyin ŋuan ti lɛl nuɛn luaŋ a puɔ̱nydä. So yɔɔnɛ walɛ mɛ ka bɛ raar. Cɛ lun ni wun nɛ tɛkɛ mɛ lo̱k ni jɛ kɛ cɛ lun luaŋ ni puɔ̱nydä, puɔ̱nydä luaŋ jɛ bä la relax. Ɛn walɛ mɛ. And then bä kɔ la ready kɛ run kɛ Wednesday run kɛ duŋ kɔɔdɛ mɔmɔ bɛ wadi. Kɔn dial run nyin kɔn takä kɔɔt kɔn ni kɔn tan raar wun mɛ. Ɛ waŋdan jɛ takä kɔɔt kä telephone kɔn kä takä ɣöö banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ guil cɛ wadi ɛn kɔɔd yɛn kɔn garɛ kɔɔd mɔ cɛ wadi kä gaat nuɔrä. So riɛkdan kɛ gaat nuɔrä ti kɔn ti takä kɔɔt. Mɛ ci rɔɔdɛ lot. So jɛ riɛkdan kɔn dial. Jɛ nan diɛ lar yɛ. Ba bɛ jiɔni yɛ run, Wednesday run. Guɛy nɛ jɛ kɔɔdɛ mɔ kɔn in kɔn ta̱a̱ raar run kɛ mɛr kɛ mɛ kulɛ Wednesday kɛ wäär kɛ bakɛ nɛ walɛ bɛ la Wednesday kɛ yɛ. Nyanɛ jɛ guɛy kɔɔdɛ mɛ yɛr kɛ mɛ kiɛrɛ tu kɔɔdɛ mɛ dan. Go̱o̱rɔ banɛ go̱o̱rɔ kɔɔdɛ mɛ wɛɛdi. Lakin hal wɛɛ gɔaa. Mɛ cɛ bi lar aŋän. Cɛ bi jiök wɛɛ gɔaa. Kä wɛɛ jiɛk, cɛ bi jiök wɛɛ jiɛk. Biɛ ku go̱o̱rɛ ji̱n. Ko kɔn diaal a gɔnɛ ban duɔ̱ɔ̱r banɛ jɛ go̱o̱r. Ko cɛ pa jiɛm ya bi lar kɛ yɛ duɔ̱ɔ̱r. La wiaa raan wä pär kɛ bilem kä thar kä duɔ̱ɔ̱r karɛ jɛ go̱o̱r. Kä dɔ̱ŋ ram mɔ cɛ duɔ̱ɔ̱r, cɛ jiɛk gua̱a̱ cɛ jiɛk thi̱n ɔ. Bilem ni ciaŋ, ni ciaŋ, ni ciaŋ. Ni lɔc ra la nuɔ̱nɛ gaat maar. Ni lɔc ra la nuɔ̱nɛ. Mi ca i̱ jiɛn i̱ ciaŋ kua i̱ bilem ɛ gaa cie muɔɔr kua i̱ bilem kä jiök kɛ thuɔ̱c jɛ nɛn. Lakin thuɔ̱c cɛ la ci la la cuŋ kä thuɔ̱c, thuɔ̱k ci raan la päl. Jɛn i̱ bɛ lar yɛn ɔ thuɔ̱k ci raan la päl. Thuɔ̱k la nuɔ̱nɛ, thuɔ̱k la nuɔ̱nɛ, a bɛ ŋɔam bɛ dhow. Kä ka ila dhokɛ bɛ ŋɔam bɛ nuɔ̱n. Ka hiɛ wa̱dɛ mɔ yɛn kɛ tham. Ka ila dhokɛ bɛ ŋɔaŋ bɛ nuɔ̱n. A jɛ nan diɛ lar yɛn ɔ ka ila dhokɛ a bɛ ŋɔaŋ a bɛ nuɔ̱n. A kɛl mɛ diɛ lar yɛ lɔŋ. Ɛn ɣöö mɛ guic raanɛ. Ɛn ɣöö nɛnɛ dɔŋ ti lat kɛ ti. A thikɛ luɔt. Tekɛ kɛ luɔt. Ɛn ca moc na time dä, wɛth, ca wɛth na time dä. Ŋa̱c jɛ wä ruacɛ kɛ ciɛ marä. Lar ni ciɛ marä kä. Lar ni gaat kä kä. Lar ni män kä kä. Lar ni nyiɛ marä kä. Lar ni marä kä. Lar ni guarä kä. Lar ni dämarä kä. Ciɛ mi lar kɛ wä ni nɛ gal ɛ wä baŋä pɛy thi̱n kɛ go̱o̱r mɛn go̱o̱r bä la kuɔr go̱o̱r no. Nin kɛ nyin kɔ ci raan ŋäc bi raan a cop wɛ̈ɛ̈n mi bi raan ni cop run kɛnɛ muɔl ci raan ŋäc. Kɛ ɣöö mi bi raan mi gɔaa wä jiɛ run bä ɛ duŋ kɔn ciɛ duŋ ran. So mi ca prepare kä ji̱ Kuoth bɛ kam ji̱ ca la luaŋ kɛ raan. So mi tɛkɛ duun mi prepare bɛl wä jiɛ cɛn kɛl but tɛdi ma ta ko̱r. Kan ni communication dan. Lan ni communication dan. Kä ruac ni kam ni kɔn. Cu nɛy ti kɔn te na kɔn pɛc ni kɛ kuäär mi go̱o̱rɛ kuäär normal mi duun ti̱i̱t mi go̱o̱r kɛ duŋ nuɔ̱ɔ̱rä mi go̱o̱ri mi. Ɛn raan dee la kuäär wala ni kuäär. Lakin ram mi ci kuäär cɛ go̱o̱r ɛ jɛ lɛ rɛ. So banɛ lɛ guɛcɛ. So nyin kuäär nyin mɛr kɛ mi di ca wäk thi̱n lɔŋ kɛ wä ŋa̱c jɛ wun nɛ. Nɛy da tɛ nɛy ti guɛc ti kɔn in bi path. La path ni ram mi bi nyuur jɛn wi̱n a lɔrä mi ci lɛt ŋa̱c jɛ kä mɛr. Cɛ nyɔ resume in duɔr cɛ leth in telephone. Walɛ leth wä lɔŋ kä kɔ. Kä state takɔ thin kä Iowa.